Nthawi ya nkhani ndipo madzulo ano muli ndi ine mpaso poyamba nayi mitu yake. Komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo yayamikira bungwe la Legal Aid Bureau pochita machawi polemba anthu ntchito zimene zithandize kuchepetsa milandu imene bungweli lili nayo. Unduna wa zaumoyo wati kusowa kwa zipatala za kansa mdziko muno kukufoketsa nkhondo yothana ndi matendawa. Ndipo munkhani zina anthu okwiya kuchileka mboma la Blantyre atentha tchalichi galimoto ndi katundu wa mpingo wa Headstone Prophetic Ministries International. Tindi zimenezi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba, komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo yayamikira bungwe la Legal Aid Bureau pochita machawi polemba anthu ntchito zimene zithandizire kuchepetsa milandu imene bungweli lili nayo. Bungweli kumayambiriro a mwezi uno lalemba anthu okwana 50 ndipo anthu 15 ndoyimira anthu ena pa milandu. Wezi Gausi ayitiripoti. Izi zachitika pamene bungweli lakhala likudandaula kuti lili ndi anthu ochepa amene amagwira ntchito poyerekeza ndi milandu imene iwo ali nayo. Wapampando wa komiti yoona za malamulo ya ku nyumba ya malamulo Peter Dimba wati zimene zachitikazi ndi zabwino ngakhale kuti anthu amene awalembawo ndi ochepa. Iwo ati kulemba anthu enaku kuthandiza ntchito yambiri imene iwo ali nayo pothandiza Malawi amene ali ovutika ndi osowa. Mkulu wa Legal Aid Bureau Masauko Chankakala wati kulemba anthuwa kwachitika mu nthawi yoyenera. Iwo ati pakadali pano ali ndi milandu yokwana 23,000 imene kufunika kuti bungweli lithandizepo. Mu ndondomeko ya chuma ya 2021 bungweli lidapempha ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha, koma unduna wa zachuma unavomereza ndalama zokwana 674 miliyoni kwacha zokha. Posachedwa apa bungweli lidakhala likupempha kuti anthu oyimira milandu otchedwa mapalaligo azitha kukayimira nawo mu mabwalo a milandu pa nkhani zing'ono-zing'ono. Unduna wa zaumoyo wati kusowa kwa zipatala za matenda a kansa mdziko muno kukufoketsa nkhondo yothana ndi matendawa. Olankhulira undunawu Adrian Chikumbe wati padakali pano thandizo la matenda a kansa akulipereka mzipatala za Mzuzu Central, Queen Elizabeth, Zomba Central komanso chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Josephine Chipofya walemba ripoti ili limene akuwerenga Sam Kalimira. Achikumbe anena kuti malo omwe akuthandiza anthu omwe ali ndi kansa sakumapereka thandizo lokwanira, ndipo matendawa akakhala akulu akumatumiza ku mayiko akunja. Achikumbe anena kuti kulephera kwa zipatala za m'maboma kuthandiza anthu odwala kansa ndi vutoso lalikulu. Pano tikupereka thandizo ngati la operation komanso la makwala koma thandizo la radiotherapy timaosha malo amene akhudzidwawo. Pakadali pano anthu ndikuyenera kutumizidwa kunja, imeneyonso ndi challenge, imeneyonso ndi vuto chifukwa singathe kutumiza anthu ambiri nthawi imodzi chifukwa zimafunika ndalama zambiri. Koma tikamaliza chipatala cha kansa ku Lilongwe ndi tsono anthu ngakhale ofunika thandizo limenelo chapala amene pali kansa azithandizidwa kumalo konkuno ndi kuti ngati mafuta ena achepa. Dziko la Malawi likukumbukira matenda a kansa a mawere, mwezi omwe amaphunzitsa anthu za mmene angapewere kansa ya mawere. Poyankhulapo pa izi, mmodzi momwe amayankhulapo pa zaumoyo mdziko muno amaziko matemba anati nthawi yakwana kunena kuti mdziko muno mukhale akatswiri omwe anaphunzitsidwa mmene angathandizire matenda a kansa. Chipatala amene amadziwa matenda a kansa osambiri kwambiri, khasi matenda kuti ndovutirapo mafunika anthu amene ndithu akudziwa kadalo wake wa nkhani imeneyi. Komanso zipatala komanso madera amene angathe kuthandiza matenda a kansa, pono matenda a kansa amene amazidwa kunja kuti akathandizidwe. Chimene chikufunika nchonena kuti boma lipitirizebe kukonza mafacility
facilities omalo mmene anthu azokuthandizira akhala. Posachedwapa anthu odwala matenda a kansa mchigawo chakumpoto anadandaula kunena kuti pa chipatala chikulu cha Mzuzu palibe akatswiri othandiza anthu odwala kansa. Mlembi wa gululi Asibongere Tembo adanena kuti anthu ena amatumiza ku Lilongwe ndi ku Blantyre kuti akumane ndi akatswiri omwe angawathandize pa matenda awa. Mchaka cha 2020 anthu okwana 17,936 ndiomwe amadwala matenda a kansa mdziko muno, ndipo 4,145 amadwala kansa ya khomo la chiberekero, pomwe 1,486 amadwala kansa ya mawere, ndipo 1,756 amadwala kansa ya pakhosi. Mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency CSAT Abwile Kambwandira wapempha ankhani mdziko muno kuti achilimike polemba nkhani zokhudza mchitidwe osakaza chuma cha boma ku makhonsolo umene sukutha ndi cholinga chakuti anthu amene akuchita izi aonekere poyera. Akambwandira apereka pempholi mu mzinda wa Lilongwe pa maphunziro a upangiri wa kayendetsedwe ka ntchito za chuma maofesi a boma komanso lamulo lokhudza kapezedwe kama uthenga mosavuta la access to information. Henderson Msusa walemba ripoti ili limene akuwerenga Wezi Gausi. Akambwandira atolemba nkhani ali ndi udindo ochuluka popereka nkhani zimene zili zoona komanso kufukula nkhani zakayendetsedwe ka chuma mdziko muno. Iwo atatola nkhani akuyenera kuyikapo maso za mmene chuma chosiyanasiyana cha boma chimagwirira ntchito. Modzi mwa atola nkhani amene analandira nawo maphunzirowa Anyango Nkhoma wati zimene anena Akambwandira ndi zofunikira kwambiri kwa atola nkhani wina aliyense. Atola nkhani mumagwira ntchito yayikulu kuonetsetsa kunena kuti mwina chuma cha boma chikugwira ntchito yake, kuonetsetsa kunena kuti mauthenga akagwiritsidwa ntchito ka chuma cha boma akufikira ndithu ku anthu kumudziko. Ngati anthu ali ndi mauthenga okwanira ndiye kuti anthu amenewa amakwanitsa ndithu kumatsatira zitukuko zosiyanasiyana, kumatsatira mmene mwina chuma cha boma chikugwirira ntchito kumadera. Komanso ngati anthu ali ndi mauthenga okwanira amathanso ndithu kumapanga ziganizo zodziwika bwino pa mwina zinthu zimene zikukhudza miyoyo yawo. Pakadali pano bungwe lilandira ndalama kuchoka ku bungwe la GIZ limene athandizire kuchita kafukufuku wa mmene ndalama za boma zimagwirira ntchito kwa miyezi 5. Anthu okwiya kuchileka mboma la Blantyre atentha tchalichi galimoto ndi katundu wina za mpingo wa Headstone Prophetic Ministries International chifukwa cha kusamvana pa nkhani ya oyendetsa mwambo wa maliro. Nyakwayo yayikulu mkata ndi imene inamwalira ndipo pa nthawi yomwalirayi inali ili kugule wamkulu komanso kumpingo, ndipo magulu onsewa amafuna kuti ayendetse mwambo wa malirowu. Jameson Chauluka ali ndi ripoti. Nyakwayo yayikulu mkata itamwalira banja lofedwa linagawikana pakati pasa amene akuyenera kutsogolera mwambowo pakati pa mpingo wa Headstone komanso gule wamkulu. Ateta Simisi, mneneri wa utumiki wa Headstone, wati zinthu zinafika povuta kwambiri loweruka kumaka pa nthawi yoyika maliro ndipo kumandako anangonyamukako mwansanga. Nkhani iyi tikuona kuti inayambiradzana chifukwa mudzi munachitika maliro a group ankata anatisiya. Ndi a group ankatawo amayanjana ndi ifeyo autumiki wa Headstone. So akubanja anapanga chigamulo chokuti nkutiuza ife kuti tikasamalire za malirozo, wotero kuti tinakhala tinawo limodzi lachisanu lonse mpaka Madzulo loweruka kuchita mwambo wa maliro. Komano zinayamba kuoneka lachisanu cha Madzulo mmene anthu athu atayimbayimba nthawi inayi amati apumule, pamene zimaoneka kuti payambika mapokoso chifukwa panali anthu ena amene amatsutsa mfundo imene yoyo, kandi kubanja konko kandi mudzimu amatsutsa kuti yayi amafuna maliro ayimbidwe ndi anyawu. Ndi koma akumtundu anamenyesa nkhwangwa pamwala kuti yayi ife tichita zimene bambo athu amafuna zimene amachitira. Kotero kuti dzulo loweruka anatiyitanisa nkutuza kuti yayi pitirizani mwambo. Ndife tinapitiriza komabe tinayamba kuona kuti payamba kubwera mapokoso ngakhale ku nyumba konko, kuti mmene timafika ku manda kwenikweniko zinafika posakhala bwino, kuti ife autumiki tinangosiya kuti mwantendere ife tichokepo, awafuna kupanga zawo atani apange. Times yapeza kuti gule wamkuluyu
adafika ndithu kusiwako komabe anathamangitsidwa ndi anthu amene amayikira kumbuyo ganizo lakuti mpingowu ndiye utsogolere mwambowu. Mneneri wa polisi ya Chiteka Jonathan Filipo wagwirizana ndi amisi ponena kuti mkanganowu kwenikweni unali pa imwe amayenera kutsogolera mwambo wa maliro wa mfumu Nkata pakati pa tchalichi ndi chamba cha gule wamkulu. Bambowa asanamwalire anali atajoyina mpingo wina, mpingo umene wangoyamba kumene m'mudzi mwawo, ndipo pachifukwa cha ichi asanamwalire anazawuza anzathu amene ali achani mpingo kunena kuti maliro awo azayende mwa Chikhristu. Kwa pachifukwa ichi panali kusagwirizana chifukwa akumudzi amene ali anthunthu amafuna kuna kuti wawo akayikidwe mwambo wachiwawa umene wachi tradition. Pachifukwa cha ichi sanamvane anthu achi. Zotsatira zake tsiku la maliro atatisiya mfumu amenewa anthu akunali kusagwirizana pakati pa mpingo ndi amenewa a chikhalidwe chathuchi. Pachifukwa cha ichi ampingo anazayankhula zinthu zosayenera zimene zinapangisa kuti anthu amenewa kukhale kusagwirizana pakati pawo, ndipo pachifukwa ichi zinayambisa kuti anthu amenewa akakhale ndi mkwiyo ndi ukaucha tchalichi chimenechi. Afilipo ati pakadali pano amanga munthu mmodzi amene akukhulupirira kuti awathandiza kuti apeze anthu enanso amene achita za upanduzi. Bambo Martin Kalimbe wati munthawi ngati izi pamafunika kuti mbali zonse zimvetsetsane. Iwo ati pamwambo wa maliro awachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wakale a Justin Malewezi mwachitsanzo gule wamkulu komanso mpingo wa Anglikani adalipo pamwambowo ndipo zonse zidayenda bwino lomwe. Mpingo wa Headstone Prophetic Ministries International amatsogolera ndi ambuye Overton Makuta amenenso amakhulupirira kuti iwo eni ndiye Mulungu. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku wireless ya kanema ya Times TTV. Tikati kupitiriza kupatsirani nkhani izi posachedwapa zikatha izi. Chikumbutso anatumidwa ndi mzake kuti akagule decoder komanso amakalipira subscription yake ku MadChoice. Kenaka anakumbukira kuti akhonza kugula decoder ndi kulipira subscription kusankha wekha kiyosiki, ndipo palibenso chifukwa chopitira mtawuni. Ndipo sanasochere kapena kuvutika chifukwa panali pafupi ndi kwawo, komanso yosasowa chifukwa kiyosikiyo inali ya yero yolemba za Go TV. Kuno tikuthandizani ngati muli ku MadChoice konko. Ndimapereka maservice a Go TV ndi DSTV monga kugula decoder, kulipira subscription, kusinthanisa decoder yowonongeka, kugula zipangizo za decoder ndi zina zambiri. Makiyosikiwa akupezeka ku Blantyre, Pakhama, Chemusa, Kundilande, Old Peoples, Kulilongwe, Area 25, Nsungwi, Kaphiri, Area 23 Patank, ndipo kunzuzu moyandikana ndi msewu wa M1 ndi kunsika waukulu wa Nzuzu. DSTV ndi Go TV, sankha wekha. Some call it the hustle, others call it the grind, others call it kupusha or kuzisaga. Whatever you call it, you will need passion, determination, the will, the zeal to overcome obstacles. You will need to believe, because the hustle is not easy. It requires effort and the right mindset. And when you feel like giving up, you will need someone to step up, to give you that push, to keep you going. At National Bank of Malawi, we believe that a young hustler's dream is bankable. That is why we are stepping up to help you step up your hustle. So rise, young entrepreneurs. This is your moment. Let us help turn your dreams into reality with Step Up Entrepreneur from National Bank of Malawi. Call 626 for more details. National Bank of Malawi, the bank of the nation. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses,
by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Join the marketplace for the free with no bank account entanglement. Unayo zonse mumu. Standard Bank. It can be. takulandirani mene tikupitiriza kukupatsirani nkhanizi. Nkhondo yothana ndi kugulitsa komanso kugwiritsa ntchito mapepala a plastic opyapyala ichedwa kutha mdziko muno kamba kakuti pali chiletso chimene anachitenga a kampani ina yopanga mapepalawa chimene chikuletsa a Malawi Environmental Protection Authority kuletsa vanthu kugwiritsa ntchito mapepala kapena kugulitsa mapepalawa. Patience Lunda ali ndi zambiri mulipotiri. Kafukufuku omwe Times inachita m'mizinda ya Mzuzu, Lilongwe, Blantyre ndi Zomba unaonetsa kuti mapepala opyapyalawa akumatayidwa m'malo ochitira malonda komanso m'misinje. Mawu ake mkulu wa bungwe la Center for Environmental Policy and Advocacy SEPA a Herbert Malukomo anati vutoli ndi lalikulu chifukwa anthu ambiri amagwiritsa ntchito mapepala opyapyalawa opanda kuganiza za mavuto omwe angadze pa mapeto pake. Amwalukomo anati pali kufunika kuti anthu asinthe kaganizidwe kawo makamaka pa nkhani yogwiritsa ntchito mapepala opyapyalawa ndi kuyamba kugwiritsa ntchito zinthu zina monga zikwama pomwe akufuna kunyamuliramo katundu. Kuti azipezeka maplastiki wamwachisawawa chifukwa yona kuti anthufe sitikusintha khalidwe lathu. Chonsecho tikudziwa kunena kuti zinthu sizimakhala bwino iyayi, zili ndi kuyipa kwambiri pambali poti zimanyasa madera athu. Kumbali yawo Amaloto Chinkombero omwe amalankhulapo pa nkhani zachilengedwe anati pali kufunika kuti maunduna osiyanasiyana monga oona zachitetezo cha mdziko, ofalitsa mauthenga komanso oona zachilengedwe kuti agwirire ntchito pamodzi pofuna kuziwitsa anthu zakuyipa kogwiritsa ntchito mapepala opyapyalawa. Unduna wa zachilengedwe wokha sungakwanitse kukhazikitsa chiletso chimenechi. Akufunika unduna wa zachilungamo, akufunika unduna woona za chitetezo cha mdziko, akufunika unduna wa zofalitsa nkhani kuti aphunzitsa Malawi. Koma mkulu oona zachilengedwe ku unduna oona za nkhalango komanso chilengedwe Ataonga Luka anati ndondomeko zili mkati kuti chiletsochi chichotsedwe. Kampani ya Golden Plastics ndi yomwe inatenga chiletsochi ku bwalo lalikulu la Supreme mwezi wa Julai. Modzi wakuluakulu ku unduna oona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi pa zochitika zosiyanasiyana Adina Gumulira wati nkofunika kuti atsogoleri a mayiko kumwera kuno kwa Africa apeze njira zophunzitsira vanthu amene amathandiza pa mavuto a nkhawa. Agumulira anena izi potsekulira msonkhano wa mabungwe amene akutengapo gawo pofuna kulimbana ndi matenda a nkhawa mu mzinda wa Lilongwe. Agumulira akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Rebecca Chimcheka. Kezona ndithu china chimene situation imene tili nayo pano COVID-19 ndi chinthu chimodzi chimene chaonjezera vuto lingakhale linalipo kale tikuliona kuti panopulakula kwambiri chifukwa choti kudza kwa COVID-19 kwapangisa kuti zinthu zina zikhuzidwe ndi tapezeka kuti anthu mwina akukhala moyo wa mavuto zinthu zimene zinalili kale ndi chapangisa kunena kuti anthu ndife osiyanasiyana tikakumana ndi vuto timachilandira mosiyana-siyananso ndiye kwa ena zimapezeka kuti chimawakhudza ndithu ngakhale kumalingaliro awo. Modzi wakuluakulu akunduna wa onetsetsa kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi pa zochitika zosiyanasiyana Mayi Gumulira. Ndipo wapampando wa bungwe la REPSSI a Felix Kakowa wati bungwe lake lipitiriza kuthandiza mabungwewa. Mavuto ndi ambiri chachikulu koma ndi chakuti anthu ambiri mwina nkhani ya mental health samayilabadira kwambiri kuona ngati
mental health ni nkhani ya anthu amene ali kuchipatala amene ali ndi mavuto amene, koma nkhani ya mental health ndiyo kuti anthu ambiri amakhala nayo and anthu ambiri amafunika chisamaliro psychosocial support kuti athe kuchita kudusa ndi mavuto amene amatha kukumana nawo okhuzana ndi nkhani za mental health. REPSSI kapena kuti REPS ndi bungwe limene limagwira ntchito ndi bungwe la SADC kuthandiza vana ndi amayi ovutika. Boma kudzera ku unduna wa zokopa alendo la ndondomeko kukafukufuku wa nyama mu nkhalango ya nyika pamene pali chiopsezo chakusiyana kwa nyama zachilengedwe mu nkhalangoyi. Izi zadziwika pa msonkhano umene anatsogolera ndi nduna yoona zokopa alendo a Michael Usi ndi akuluakulu ena a boma la Germany komanso a Peace Parks Foundation. Sam Kalimira ayindiripotiri. malingana ndi kalembera imene adachitika mu 2015 akuti mu nkhalango yotetezedwa ya nyika muli njovu zokwana 150 komanso akambuku opitirira 80 ndi nyama zina. Pakadali pano akuluakulu ku nkhalangoyi akudandaula kamba kakukwera kwa anthu otentha tchire komanso opha nyama. Malingana ndi chiwerengero cha anthu omwe adagwidwa akupha nyama mkhalangoyi mchaka cha 2020 chikuonetsa kunena kuti anthu okwana 85 ndi amene adamangidwa ndipo 35 anamangidwa pofika mwezi wa Seputembala chaka chino. Malingana ndi Ausi, anthu sakupha nyama kokha komanso kuononga zachilengedwe. Kuli anthu amene akumapha nyama komanso chimene taona sikungopha nyama kokha, akuononganso nkhalangoyi chifukwa akumayasa moto. Ndi akasaya moto, malo amene ayasa moto nkhalango ikuonongeka komanso madzi akumauma. Mwanjira ina zimene akumachita akuphwanyika pang'ono moti kubwera kwa agalu ndi helicopter kuti athandize kuyimisa zimenezi ni ntchito ya pamwamba kwambiri, chifukwa kupanda kutero ndiye kuti zaka zikubwerazi nyika izakukhala mbiri yoti tinayi ndi nyika, chifukwa taona mmene amene akupha nyama munomo akuchita. Moto ukuoneka kuti kuopsa kwambirinso kuyerekeza ndi kupha nyamako, chifukwa moto akangoyasa malo amene wo afa, madzi palibe, mitengo palibe, ndi mmene kulili kunoko malo amene wo afa. Ndipo mawu ake mkulu wa Peace Park Foundation Wena Mebak anati zikufunika kubweretsa nyama zina ku nkhalangoyi, koma ananena kuti vuto nkukhala anthu opha nyamazi. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu kuchokera ku embassy ya Germany Nat Gomet anati kalembera ngofunika kwambiri chifukwa chakuti akhoza kuthandiza kudziwa chiwerengero cha nyama, ponena kuti pakadali pano chikuganizidwa kuna kuti nchochepa. Boma la Malawi likukwaniritsa projekiti ya zaka zisanu ndi Peace Park Foundation yomwe thandizo lake likuchokera mdziko la Germany komanso a European Union, ndipo ikumatchedwa kuti Malawi Zambia Transfrontier Conservation Area, ndipo ndi ndalama zokwana 25 billion kwacha. Nkhani yokhudza mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika imene yakugwiritsa ntchito kwa nambala yawo ya msonkho pa kugula kwa matumba a simenti a ndalama zokwana 5 billion kwacha ndi nusu chabe ya nkhani yonse malinga ndi zimene Times yapeza. Times aitsina khutu malinga ndi mmodzi wa ogwira ntchito ku bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti ndalama za nkhaninkhani anaziba pogwiritsa ntchito manambala a msonkho a Mutharika, ndipo mayina a anthu angapo akuatchula kuti analowetsa mdziko muno katundu osiyanasiyana wa ndalama zochuluka. Pakadali pano akatswiri pa nkhani za ndale komanso malamulo auza Mutharika kuti ali ndi mwayi ofotokozapo pa nkhaniyi kuti dzina komanso mbiri yawo zisaonongeke.
Ndipo bungwe la MINIBUS mdziko muno la Minibus Owners Association of Malawi lati likukambirana ndi boma komanso nthambi zosiyanasiyana zokhudzidwa kuti likhazikitse lamulo lakuti oyendetsa minibus zonyamula anthu mdziko muno azikhala ndi maphunziro apadera akuyendetsa kwa galimoto otchedwa defensive driving. Bungweli lanena izi pa msonkhano wapadera okambirana zamene ilo likugwirira ntchito zake. Mtolankhani wathu Lwereni Mpasa walemba ripotili limene akuwerenga. Amvalo atsutsa mphekesera zosonyeza kuti eni minibasi akweza mtengo wa minibasi. Iwo ati bungwe lawo likadachitabe zokambirana ndi boma komanso nthambi zonse zokhudzidwa pa nkhaniyi. Komabe amvalo ati kukwera kwa mtengo wa mafuta ndi chifukwa chimodzi chabe chimene chingapangitse kuti mtengo wa minibasi ukwere. Tayankhula nawo kale eni akama minibasi kuti sizoona zokweza mtengo moonjeza chifukwa chonena kuti mafuta mwina akwera. Komano chifukwa kuti ife ngati bungwe la mowamu sife ololedwa kuti tikuza kukweza mtengo. Pali eni ake amene amapanga zokhuzana ndi mitengo pamene mitengo ifuna kukwera. Mtengo okwera minibus umakwera pokhapokha chifukwa kuti mafuta akwera. Kwa pamenenso zinthu zina zakwera ngati panopa matayala ndi okwera. Kusonyeza kuti zonsezo zikukhuza ku business. Nde ine ndingouza ena onse makondakta komanso madriver konso mene mukupanga business imeneyi mutithandizira ife ana kama minibus musakweze mitengo pompweteka Malawi. Awaisman Jambo ndi mmodzi mwa eni minibasi mu mzinda wa Blantyre. Ajambo afunsa magulu onse okhudzidwa kuphatikizapo apolisi ndi khonsolo za m'mizinda kuti zithandize kubweretsa dongosolo ku ntchito za mtengatenga komanso minibasi. Ndi zinthu zochuluka zimene ifeyo ngati amene wake minibasi timakumana nazo. Monga amene mwamvera mkatimo timakamba za kukwera mtengo kwa insurance companies ena amene akhala kutithandiza. Ife ngati minibus takati kuthawidwa kunena kuti sitingathe kukhomba kuma insurance ena kuchifukwa kuti pansewo patu mwina madriver athu samachita bwino kwenikweni. Nthumwi ku msonkhanowo zinakambirananso zinthu zina monga kukhazikitsidwa kwa matogeti, kukwera kwa mtengo wa mafuta a galimoto komanso kubwera kwa galimoto zing'ono-zing'ono zotenga anthu zimene akuti zakhudza kwambiri malonda awo. Eric Msigiti kuwerenga ripoti imenelo la Lwereni Mpasa. Nkhani zathu nzomwezi koma tisanasiyane nainso mitu yake. Komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo yayamikira bungwe la Legal Aid Bureau pochita machawi polemba anthu ntchito zimene zithandize kuchepetsa milandu imene bungweli linayo. Unduna wa zaumoyo wati kusowa kwa zipatala za matenda a kansa mdziko muno kukufoketsa nkhondo yolimbana ndi matendawa. Ndipo munkhani zina anthu okwiya kuchileka mboma la Blantyre atentha tchalichi galimoto ndi katundu za mpingo wa Headstone Prophetic Ministries International. Kumbukirani kuti mukhoza kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, pochita subscribe ku 1895 komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani mmanja pafupi kani motalikana ndi anzanu, valani mamasiki nthawi zonse komanso kabaitseni katemera kuti mudziteteze ku COVID-19 komanso mwateteze anzanu. Mwana indi ine Ronald Mpaso ndikufunirani madzulo opambana.